Nan dam cio hna maw? 2026 tangkhawng ni riat thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maingun Ṭhabor ka si. Kale Webala Falam motor lampi an remh i tlamtling tein an lim. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Chinram Falam khuapi pehtlaihnak Kale Webala Falam motor lampi a rawkmi pawl cu an remh i tlamtling tein an lim cang kong Chin Brotherhood chungtel Chin National Organization CNO nih January ni 7 ah an thanh. Kale Webala Falam motor lampi a rawk i motor a kal khawh ti lo ruangah Institute of Chin Affair ICA nih chawva in a kan bawmh i Chin National Organization CNO area hruaitu pawl he i bawm in kan remh khawh cang. Atu bantuk in motor lampi remhnak caah chawva in a kan bawmchantu Institute of Chin Affairs ICA cungah kan i lawm tuk hringhran tiah Chin National Organization CNO nih an lunglawmhnak an langhter. Kachin ah SSPC ralkap le an kuttang pawl kut in kumkhat chungah tualchungmi 130 an thi. Kachin ramkulh chungah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl nih cunglei kahdohnak, hriamngan kahdohnak le drone in bomb pawl an thlakmi ruangah a liamcia 2025 kum chung lawngah tualchungmi 133 an nunnak a liam i minung 117 nih hliamhma an tuar kong Kachin Human Rights Watch KHRW nih January ni 7 ah an thanh. SSPC ralkap nih tualchungmi hna cungah a bu in thahnawnnak kong he aa pehtlaimi cathanh an chuah lengmang i a liamcia 2025 kum chung lawngah khan minung 133 an nunnak a liam i minung 117 nih hliamhma an tuar pinah phungning loin minung 17 an tlaih hna. 2025 kum chungah hin SSPC ralkap nih tualchungmi hna cungah a bu in thahnawnnak voi nga tiang an tuah. 2025 kum January thla chungah khan Tanai peng Kasalui sui kawlnak hmun ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah tualchungmi 15 an nunnak a liam i minung 10 nih hliamhma an tuar. February thla zongah khan Mumau peng Dophongyang khuapi ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah ngakchia pathum tal in tualchungmi pasarih an nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar. Cu bantuk ṭhiam in mah thla zongah khan Bamaw khuapi chung i aa hrengmi tualchungmi hna an umnak hmun ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchungmi 30 leng an nunnak a liam pinah hliamhma a tuarmi zong an tam ngai. Cu pinah June ni 7 zongah khan Phakan peng Lungkhim hmunram chungah SSPC ralkap nih drone in bomb an thlak i tualchungmi pakua an nunnak a liam. September 29 zongah khan Waimaw peng Sadong hmunram ah SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi pariat an nunnak a liam i minung paruk nih hliamhma an tuar tiah Kachin Human Rights Watch KHRW nih an langhter. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nih tualchungmi hna cungah timhciammam tein thahnawnnak an tuahmi hi an ngol i mizapi nih kan co hnga dingmi kan covo kan tinco khawhnak ding, mizapi inn lo, nunnak a him khawhnak ding le ramkip nih an ngeihmi upadi ning tein dantatnak pek an si khawhnak ding caah a fekmi tette pawl he pehzul in kan i zuam lai tiah Kachin Human Rights Watch KHRW nih an thanhmi ah an langhter chih. KTLA ralbawi zik nih Kawtule hmaram cu ram pakhat ah a dirh. Amah tein president ah aa thim. Karen National Union KNU in a chuak i Kawtule Army KTLA a dirhtu Major General Neda Bumia nih Kawtule hmaram cu ram pakhat Republic of Kawtule ah a dirh i amah tein president ah aa thim kong. January ni 5 ah Major General Neda Bawmya nih mizapi sin ah a thanh. KNU hruainak tangah Karen National Liberation Army KNLA he hmunkhat ah a umṭimi Karen National Defense Organization KNDO ah Commander-in-Chief a rak ṭuan balmi Major General Neda Bawmya cu tualchungmi 25 a thah hna tiin tazacuai a rak si i KNDO in an rak dinhter hnu ah a liamcia 2022 kum July ni 16 ah khan Kawtule Army KTLA a rak dirh tiah theih a si. Cu pinah a liamcia 2023 kum November thla a zarh hnihnak ah khan Kawtule cozah Government of Kawtule GOK a rak dirh. Cu hnu ah tukum 2026 January ni 5 ah Kawtule hmaram cu ram pakhat Republic of Kawtule ah a dirh i amah tein president ah aa thim hi a si. Hi kong he pehtlai in Karen tualchungmi hna le dohthlennak thonglaknak hrampi nih cun Major General Neda Bawmya hi an soisel ngai. KTLA ralbawi Major General Neda Bawmya hi Karen National Union KNU chairman hlun a simi Saw Bawmya i a fapa a si. Cu bantuk ṭhiam in Karen ramkulh chungah online ah milhen in tangka kawlnak a tuah cuahmahtu Karen ramri hngaktu ralkap BGF zong Karen National Army KNA tiin an min an thlen i atu lio cu Karen ramkulh ah ramkhel kong le ralkap kong a buaibai ngai liopi a si tiah kan theih. Naypyidaw in a chuakmi SSPC ralkap an kah hna. Minung pariat an thi i hriamnam zeimawzat an lak. Naypyidaw in a chuakmi SSPC ralkap mawṭaw pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna caah SSPC ralkap pariat an thi i meithal zun hnih tal in hriamnam zeimawzat zong an lak chih khawh kong Nammo Galung PDF in ṭuanvo ngeitu nih January ni 7 ah an chim. January ni 6 cu suimilam pakhat le cheu hrawng ah Naypyidaw in a chuakmi SSPC ralkap mawṭaw pawl cu tualchung hriamtlai phu Naypyidaw Military Ration Number 903 Battalion le Nammo Galung PDF ṭangṭi phu nih Myotip peng Shwepang khuapawng ah rak bawh in an kah hna tiah theih a si. Naypyidaw in a rak chuakmi an si i thimnak ah aa telmi officer pawl an si. Thimnak an tuahmi kong he pehtlai in catlap pawl zong kan hmuh. SSPC ralkap mawṭaw pakhat le palik mawṭaw pathum an si i kan kah hna caah mawṭaw pathum cu aa let. Mawṭaw pakhat hi lamthlang ah a ril i mawṭaw pahnih hi lampi cungah an i let. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap pariat tel in minung 10 hrawng an thi. Cu pinah SSPC ralkap pawl sin in G3 meithal zun hnih, kuanfang 161 le kuanbawm pathum zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh i him tein hnu kan pil kho ṭhan tiah Nammo Galong PDF ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Minchiam peng um SSPC ralkap gate sakhan an kah i minung 10 an thi, minung pahnih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Leintan khua i a ummi SSPC ralkap gate sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i SSPC ralkap 10 an thih kong le minung pahnih an tlaih hna kong Minchiam pengkomh One More Kawlum in ṭuanvo ngeitu nih January ni 7 ah an thanh. January ni 6 zinglei suimilam 6 hrawng ah Minchiam peng Leingtiang khua i a ummi SSPC ralkap gate sakhan cu Minchiam pengkomh One More Kawlum hruainak in Minchiam pengkomh Battalion 2, Battalion 9 le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah caah kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun mithmuh ah a thimi SSPC ralkap pasarih an si i minung panga nih hliamhma an tuar. Cu chungah minung pathum cu an hliamhma tuar kho ti loin an thi chap. Cu pinah SSPC ralkap gate sakhan kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap caah rian a ṭuanmi minung pahnih zong kan tlaih khawh hna. Kaphnih kar kahdohnak hi suimilam pathum renglo chung a rau i hriamnam kan i zat lo ruangah ṭangṭi phu hna nih hnu kan piltak ṭhan hna, tiah Minchiam pengkomh One More Kawlum in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Myaing le Minchiam peng chungum SSPC ralkap sakhan luhhnawh in an kah i minung pahra an thi. Magway ramṭhen Minchiam peng chungah umhmun a khuarmi SSPC ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih hriamngan in an kah i SSPC ralkap lei a thimi le hliamtuarmi an um kong Salinci Revolution Army le People One Star Force in ṭuanvo ngeitu nih nizan January ni sarih ah an chim. January ninga ah khan Myaing peng Lingkato Pyusawṭhi khua ah SSPC ralkap thazaang zakhat leng nih umhmun an khuarnak sakhan cu Salinci Revolution Army nih hriamngan in an kah i SSPC ralkap a thimi le hliamhma a tuarmi an um nain a milu zattu cu kan fehter kho rih lo. Kahdohnak hmun in tualchung hriamtlai phu hna him tein hnu kan kir kho ṭhan. Cu pinah Mandalay ramṭhen Minchiang khuapi pawng Chopyu khua ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan zong tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah i minung panga an thi, tiah People One Star Force chungin Major Mike Khe nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in December 26 zinglei suimilam 11 le minute 15 zongah khan Minchiang khuapi pawng Cokpyu khua ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap thazaang 35 hrawng cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah hna caah SSPC ralkap panga an thi i minung panga nih hliamhma fak ngai in an tuar. Cu kahdohnak cu MGN, 35 Guerrilla Force, Minchiam Black Tiger, MBT, People One Star Force le Minchian Danger Dynamite ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si tiah Salinci Revolution Army le People One Star Force in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.